Хурлӑхлӑ хыпар сакӑрӑн ҫулла кайса чӑваш журналистикин тата педагогика ветеранӗ Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре ҫуралса ӳснӗ Сергей Карягин пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗренӳпе ҫутӗҫ енне туртӑнакан тӗреклӗ ҫемьере ҫитӗннӗ Сергей Афанасьевич пурнӑҫ ҫулне педагогикӑран пуҫланӑ. 1952 ҫулта Канашри учительсем хатӗрлекен институтран вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетӗнче малтан чӑваш, унтан вырӑс уйрӑмӗсенче пӗлӳ пухнӑ. Патӑрьел районӗнчи Туҫари вӑтам шкулта директор ҫумӗнче вырӑс чӗлхи учителӗнче ӗҫленине те унӑн вӗренекенӗсем чи ӑшӑ туйӑмсемпе аса илеҫҫӗ. Каярах хастар ҫамрӑка Гвардеец колхозӑн партком секретарьне, унтан районти парти райкомӗн иккӗмӗш секретарьне куҫарнӑ. Ҫав вӑхӑтра гвардейца Ленин орденне панӑ. Маншӑн кӑна мар, пӗтӗм Гвардеец колхоз ӗҫченӗсемшӗн те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ-ҫке-ха. Кашни ӗҫчен хӑйне орден панӑ пек туйса илнӗ. Ӗҫе пӗр ирхине виҫ сехетрен пуҫланӑ, каҫхине вунӑ сехетчен. 1976 ҫултан 2002 ҫулччен Сергей Карягин «Коммунизм ялавӗ» Хыпар хаҫатра корреспондент пай пуҫлӑхӗ пулнӑ. Ял ӗҫченӗн кулленхи ансат мар пурнӑҫӗ ҫинчен вуншар статья, очерк ҫырнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех вӑл республикӑри Астӑвӑм кӗнекене кӑларас ӗҫре нумай тӑрӑшрӗ. Патӑрьел районӗн энциклопедине пухса йӗркелеме хастар хутшӑнчӗ. Ыттисене ялан пулӑшма хатӗрччӗ. Таса чун-чӗреллӗччӗ Сергей Афанасьевич. Ҫынсене, пурнӑҫа хытӑ юрататчӗ. Вӑл мӗн куҫне хупичченех тенӗ пек ветерансен шанчӑк халӑх хорне хавхаланса ҫӳрерӗ. Сергей Карягинпа паян Мускав проспектӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра республика больницин ритуал залӗнче 11 сехет ҫурӑра сывпуллашаҫҫӗ.